Niki pules angkuk-angkuk. Iti gong langsur madu, ngajuk bébék uyak areng. Apa madan gong ngajak madu. Aja kecobéké gelahang bareng. Ayo. Cocok saja kéto, mara acepok suba loyo. Wih, kenyem I Déwané manis saja. Amongkén I Déwa ngajeng madu. Aduh, émér. Padah sira ibuné. Éngkén. Manis. Manis gulané. Yén wadah angkat panglungsur titiang, awit rahinané mangkin titiang pacang. Dinané jani lakar juang I Déwa. Ah, nunas saja. Oh, nunas saja. Yén sampun titiang polih ajah-ajah, bénjangan yén sampun wénten déwasa ayu, rikala punika jaga pamitan titiang. Nih, bagus I Déwa kéto masih cening ayu. Rasa nang ayu bagia kayun ibuné. Mapan I Déwa nyak adung jegég kelawan ibu bagus. Yén sing ngelah calon mantu buka kéné. Alep, bagus, potongané luung. Putran gelah masih kéto jegég listu ayu. Ah, dija laku ya, Mbak. Nah, ketebén apa keluanan? Nawangan titiang to, nawangan titiang. Éngkén. Ida jaga kénten dong. Lakar rabi. Nggih. Hah? Né ada kayu. Salah ngiring Ida. Nén malu udah ngiring. Né nak melajah malu. Nak melajah dini. Oh, dini nak melajah. Nongos melajah. Lo ngai kopi. Ngai bubuh. Bubuh itu misi. Bubuh ongol-ongol. Oh, kadang nak bubuh nasi nyén. Nah, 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 pragatang udah malu. Né kéné jani beté madaya. Nggih. Setonan Ida lakar nunas saja. Nggih. Awit Ida melajah lan ngastiti bakti maru di melajah. Ah. Pang luung pajalan Ida nunas saja di pasraman. Pang sing ada né kéné né. Oh. Nah, bareng-bareng mas dari ke sayang sama. Sampun prasida nampinin titiang. Dumugi napi sané abian titiang sarengipun. Astungkara nih. Mugi dewasa. Mulukan, mulukan. Mbok Agung. Kénkén ati. Yéning dados pinunas titiang, lilahang kayunan Mbok. Sampunang Mbok setata sungsut ring pikayun. Yéning Mbok setata sedih kadi puniki, mangdané nénten kantos Mbok sungkan riki ring puri. Suksma pesan, Mbok, nampénin buka atur Ida. Nyén men anaké tusing sebet adi. Yén diamoné kadi rasa dukita néné nipénin ragan moké. Ida I Beli Agung sungkan. Tur maning kayang jani Ida kondén prasida kénak, Adi. Mbok Agung. Yéning dados pinunas titiang, dumugi ja Ida I Beli, rabin titiang, lunga mrika ngruruh tamba. Dumadak-dumadik, sangkané pasuécan Ida Sang Hyang Widi, Prasida Ida ngamolihang tamu. Lamakané Ida I Beli, rabin Mbok. Prasida Ida digelis kénak, Mbok. Égarang kayun Mboké, Mbok Agung. Suksma pesan, Mbok Adi. Cening, nunas lugra titiang ibu. Cening mantu. Sayang beliné. Titiang ibu. Disubané kayun-kayunin ibu. Rasa sing pocol ibu ngelah mantu nak nemu cening. Pang kéné subané. Paras-paros lung-lung sebayan takli déwa maipa. Jelé kelawan melah pang sida déwa sing lakar mapasang anangon ibu mantu. Sudah mantu déwa mapedeterakan. Né miribang tuasan cita karman ibu. Konden pragat ban ibu naur dini di jagaté. Awinang buka kéné ngemasin rabin I Déwa Nida Pamungkas. Paman Werda. Ya. Rasa sing bangbang rastiti gelah ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Inggih. Pang sida digelis nyén putran gelah mawali. Tur maning mapikolih apa né aptiang gelah. Sida mapikolih nunasang putran gelah tangguh. Mangkin pikayun Palungguh Cokor Déwa, santukan sampun asasih Ida lunga makakalih. Tuah beneh, Paman. Mangkin. Yén alih di pawanengan pantesné putran gelah suba mawali mai ka puri. Inggih. Jani kéné. Cihnayang pesan baktin pamané marep kapining gelah. Pamekas marep kapining puriné dini di Mertabuana. Lautang, tut uri lampah pamargin putran gelah. Yén asapunika Ratu Dwagung Biang, nyadia titiang, sakari titiang maurip Ratu Dwagung. Yén asapunika titiang ngringining lungsur mapamit mangda polih mapaorahan ring Karang Kepatihan. Titiang ibu. Pangabih Déwané, sakéwala Paman. Da pesan Paman majalan padidian. Ada mahapatih lénan panjak gelah, kiwa kelawan tengen gelah, ajak atag, pang sida digelis mawali, gelah kelawan manten-manten gelah dini di puri, lakar ngrastitiang ka Rajan Agung. Inggih, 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 Ratu Agung, titiang lungsur mapamit. Lautang majalan pang melah-melah. Ning, melah-melah. Mai ngrastiti ka puri. Yén asapunika, titiang ngiring Ibu Agung, Ibu Agung. Napi wénten aja? Ratu Biagung. Nggih. Duaning sampun asasih beli wénten iriki. Yén tiang puniki rasa baktin titiang ring linggih beli. Minab wénten kirang beli. Wewengan mangkin beli angayu bagia pisan aja. Api sané kaaptiang beli sida kadagingan. Kéwanten, yan kadi puniki kaluihan iriki ring pasraman aji. Tan beli maki lakar mabalik ka puri aji. Napi malih daging manah titiang beli. Ri sesukat beli wénten iriki ring pasraman nunas ajah ring linggih Ida Anaké Lingsir. Sayan bungah gumanti manah titiang biagung. Kéwanten duénang pisan katambetan titiang. Di, nayang singakin. Lintang anut bulakané menyanding gunung. Lintang anut bulakané menyanding gunung. Di sisiné pamadaging sarwa asri. Di sisiné Isine bak madaging sarwa asri. Kembang angsoka sungi ngini manyanding telengi pelung amune miik sumini. Ratu Dwagung, Ratu Dwagung. Bibi. Ampura titiang, ampura titiang, ampura pisan. Parekan duéné apa ya, Ijo? Iya, apa? Yén orang nunas busan. Napi wau titiang ngorena kénten ngoreng bawang, yén mo. Sampun kénten, jadar wénten minyak. Men apa, Bu? Ampun punika, ampun ngawin titiang rauhipun. Aduh, jilat, Bu. Kéné, amun tiolas, Bu, yén yapel, kira orang gelah ada dini di. Oké, Dan. Nggih, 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 nggih. Sampun iki nggih, Adi. Manut bisaman Ida Ki Lingsir, ibun beline. Iki sampun. Ada puanengan asasih. Ora sida mapikolih tan mapikolih, mangda mawali beli ka puri. Mapan Ida beli, beli, beli. Wagung, Wagung. Eh? Hah? Mongkég aja niki. Iya, mara mongkég main apa nang apel. Jani apa? Belat taluh nah dua, ilang taluh dia nah dua. Dah dua sang belat taluh. Iya. Taluh apa? Taluh siap. Oh, taluh siap. Benar nih, Bang. Ajak mara, iya keluar di apel. Lagi sing ada kita apa nih? Makan tepik sek, sek. Ratu. Yéning kadi runtuh baos beli sané wau. Pawanangané mangkin beli pacang matulak wali mrika ka puri. Beli pacang nilar titiang, Biaku. Mawinan sumeken tur maning teges raos beli. Mangda sampun beli kimulak ka Ida Ki Lingsir. Yén tan Ida Ki Lingsir, I Déwa kalajak beli ka puri. Pang sida nampingin linggih beli. Manian pinaka murdan jagat, pang prasida nyak cangkem palakiran. Titiang ngiringang pamargan beli ka puri sapunika. Wantah patut pisan, Adi. Sampun napi? Purun matur ring linggihipun titiang. Kemudian, ten. Inggih, Beli. Yén Déwa tan purun matur, bayang beli sané matur ring Ida. Yéning gumanti tulus suécan dini ring sikian titiang. Nggih. Titiang gumanti ngiringang kayun beli. Kéwanten ngiring sang tangkil ring Ida Anaké Lingsir, mangda puput gumanti bebaosan. Durus, Beli. Kalau kita apa nih, ya, boyo saya kena. Bang, boyo. Nih. Titiang. Ya. Dadi cara nak pabibir nak kénkén nih. Nénten. Sapunapi, sapunapi natung niki nak lingsir. Niki kénten. Niki kénten kénkén. Ida Beli. Kénkén. Kurang ajar. Nénten. Mangkin titiang masoda mangkin. Napi sodang titiang napi? Hah? Adéng-adéng malu. Iya, jangan tuén, jangan pamekas ring Ida Anaké Lingsir. Manut panamaya, kadi atur titiang sané sampun lintang, mangkin wantah malarapan manah loba titiang matur ring ibu. Napi loban manah titiang? Ajah sampun titiang mapikolih. Benar. Yadiastun tamba durung polih titiang mapinunas tamba. Mana jani nih? Unteng manah titiang, yadi mangkin jaga pamitan titiang ring majeng ibu. Jaga iring titiang ka puri. Dinané jani? Inggih. Sing adi bénpuan. Sampunang kénten duaning panamaya ring Ida Anaké Lingsir di puri. Wantah asasih polih galah, polih pawanengan, Ibu. Ampurayang pisan. Yén mula kedeh kayuné déwané, lakar ngajak okan ibuné ka buka puri, lautang. Kéwala Ritatkala pangidih ibuné mara kapining déwané, melang pesan nuturin. Adin déwané saja ja suba bajang, kéwala palaksanan carina cening. Kéngkén ja tata dini ditu di purin ceningé. Kéto, Rin. Yén indik punika sampunang sumangsa, wénten pangabih, wénten panyeroan makuéh pisan, titiang taler kantun mlajahang déwék, Ibu Agung. Ibu, nunas lugra matur sisip titiang, Ibu. Tan urungané mangkin titiang pacang nilar pasraman, nilar anggan ibuné. Mangda becik Ibu jenek iriki ring pasraman, Ibu. Pinunas titiang. Sampunang Ibu lali ring sikian titiang, Ibu. Yén depang té kayun Ibu dini, rasa baat saja Ibu lakar nglepas Idéwa. Kéwala kudiang nak suba waneng adi dong lakar ngalih rabi ngiring belin Idéwa. Yén loboné saja Ibu, Ibu sing lakar ngemang Idéwa lakar kempul. Anak kudiang niki. Lautang-lautang Idéwa majalan. Kéwala pangidih Ibu kapining ragané Déwané. Da pesan. Tinak tanduk Idéwané dini di pasraman, aba kemu ka puri. Kéngkén ja oréna. Kéngkén ja tuturna kapining Ida Beli, belin Idéwané. Totang, da Idéwa nglawan-nglawan. Inggih. Dumugi prasida kadagingan gumanti runtuh baos ibuné sané wau. Kéwanten, sadurung titiang pacang nilar pasraman, lugrayang riin titiang pacang ngrastiti bakti rika ring pamrajan. Titiang pacang nglungsur mapamit dumun, Ibu. Mautama pesan kayun Idéwané. Lan bareng-bareng ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Pamlaku, pajalan Idéwané. Pamekas. Sapunapi? Sapunapi niki? Kedua. Manian yén ada galah, saget suba pragat pulang-palih gelah di puri. Rikala ditu gelah lakar mawali mai. Pang sida jadi mapamit. Hah? Lakar istilah kénten-kénten mata jauh mané, mata jauh mané. Sing lakar ngiringang Yadi jadi ke puri dadi. Nggih, ngiringang siki, nggih. Bal, bal. Langan ilang panananya. Taluh, taluh cang uliang. Hah? Taluh apa uliang? Cang lablab taluh nyi, nyemak taluh. Nak mula tiang lah to. Ya ada. Melah ngajak nyamlah kan, bukan apa. Ya. Di sini ngidang ke jalan ganong tadi. Aduh, nu kencang. Bibi, lari deh gelah. Misi kan aja. Inggih, yén asapunika. Mulai mangkin. Ngiring, kita lagi lingsir. Level, nunas ica, selamat jawabannya. Mani titiang, yén sing pelah, nang tolih nyari. Nah, niki pempatan. Né suba madan ked di tengahing alas. Agung, yén nénten iwang antuk titiang matur, puniki wantah sampun wewidangan jagat puniki amerta buana, Ratu Déwa Agung. Ajahan pamaringiné. Nang tegané. Nah. Nang melang. Yatna, yatna, cai di tengah alasé. Inggih, inggih. Sawiréh liu ané madan urun sarwa mangsa. Inggih. Pang sing kakenéning pancabaya. Agung. Sajawaning to, Paman. Inggih. Yén sing pelih ped gelah nyata, ni pempatan agung suba ked jalan. Niki gumanti sané luruh titiang. Napi mawinan titiang luruh sané kabaos catur pata désa? Nah, yén dini jani sida Paman ajak gelah masang sesirep guna-guna pangasih ida. Sinah. Anak tekeling kelod, sinah kal mai lakona. Ling kaja kal mai lakona. Musikian ring genah puniki. Sesing-singé sinah sida Lakar mapikolih pajalan gelah ajak paman ajak pajalan. Sampun kamanah titiang indik punika. Duaning sané puniki tulak titiang, petapanipun nika kawa, Ratu Déwa Agung. Ya, lah, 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 jadi. Terus, terus, terus. Lanjut lagi, Paman. Masih cai perak. Inggih, titiang, titiang. Jani cai ngin yatna-yatna. Sawiréh ritatkala bapa macang sesirep, pang sing ada ané nepukin. Inggih, inggih. Terus. Eh, cai empat tahun ni, cai empat tahun ini. Ada anak, misalnya, cai nama, tahu, cai yang empat tahun. Dia ada di telur, ya. Men nyaman ci Pétruk ja. Bawa di tengah-tengah, ucap. Anak ada Pétruk kan wénten. Sang Hyang pun malih pas. Oh, di, yo, yo, bo, apa-apa ya, gitu. Mula kéné gén pajalannya. Yén kadi punika Bang Hyang titiang mangkin pacang masang sesirep. Ada Paman. Eh, tahu? Kamu awasin, ada anak. Irga. Oh, iya, iya, iya. Oh, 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 oh. Eh, itu wong saya. Ngoyong lu, Paman. Ada anak, eh, sebelum. Wénten anak liwat. Ada liwat nih. Ya, lain. Gol, gol tuh kan. Mulai, mulai. Kosongan, kosongan. Masiosang simo kadi mangkin. Iya, Gumi, Paman, disubané Paman nyidang mamasang sesirep ini. Ius gumi lén rasa kegenapan gelah. Kakung, sabinaning manusa sané lintang puniki, yadian kabaos gumatat gumitet, yén tan sida kadi mangkin, kabaos rap sirep ngep malingep pungkul-pungkul, sampunang titiang kabaos, iya, iya. Mangkin, mangkin, pun. Oh, oh, oh. Lelasan, oh, lelasan. Oh, lelasan. Pulas kadi ini. Oh, pulas. Pulas ipun nak menjemuh. Ah. Jelema saja né cai jak. Paman, jadi kéné. Nggih, nggih. Parakan. Palungguh Cokor Déwa, mangda singgih rereh sané kapampus. Bener. Inggih. Yén kanti raga dini, sidang-sidang, sinah. Karo pajalan, ilat masih apa malu. Intip, ambilang intip. Pét pradé suba nyak sida kena, itu mara lah jajagi. Ini. Terus, sing nyidang, sing nyidang pamarginé. Bang, oké. Di kota ni. Oh, iya. Beli moyo aja pegang saja né. Saja né, di pekelo matian. Jadi, pelanturan rumah segini. Durus, Beli Agung. Wénten napi ya? Duh, dados sapuniki titiang, Beli. Titiang. Nggih? Titiang, cara nak. Titiang, titiang kiap pisan, Beli. Beli, masyarakat ngomong, dia mau dikali. Ngiring, ngiring. Nang kayak gini, Pak. Wangiang kéné ya. Wéh, yén kiap, to, yapel barengin. Sing nyidang. Sing nyidang. Bangun sing nyidang. Ya, ben kali, anu, amul, ben. Anu, kiap, atau dia mak biasa, bulan menuju. Dia mah lekas malah, anu. Halo, selamat pulas. Iya, ini kayak, aduh. Aduh. Tidurlah. Aduh. Tidurlah, ya. Aduh. Lagau. Sing tawang kulit alus itu. Wéh. Né ia mau pules né. Wéh. Adi misi pules angkok-angkok kan. Eh, soléh. Iya, betul. Penjelasan, ada ini nasib bulat. Boleh, Paman. Oh, pules. Banis. Nggih, nggih. Mangkin, mangkin nuwun mriki jelema napi ogoh-ogoh? Petau. Ogoh-ogoh. Yan pules, pules, Man. Metawang nak kiap petau. Aduh, nak pules bungut ngomong. Ipit, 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 ipit. Ipit. Jadi kini, Paman, sapunapi antuk mangkin? Ane kén aja niki. Adi, beda, Adi, barang ini pules ini. Anu ngayen nuntune. Ini ngundang nih. Wah, ya, oh, pedok. Ya mau sing lapor teman ini. Di senter pules. Ah, senter. Senter. Jangan mau saja, Sat. Jadi gini, Paman. Inggih. Mapan suba sida jani mapikolih pajalan pamane, pajalan lah, ya. Lan jadi. Jemak nih. Mana kegingsir saking iriki? Benar, yang utama jadi. Kal sida Bang Yadi. Inggih. Ensik beli bagla. Ni putra Merta Buanane, Paman. Waduh, kadi baos paduka cemur dewa, Ratu Dewa. Terus, terus, terus. Nah, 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 jadi. Lauk, barang lauk. Lauk. Lagi. Inting iki. Waduh. Ya, ya. Main pertama aja. Iya. Cina, Yadi, Yadi nggak kenal dia. Main. Wah, wah, wah. Bagong, Bagong, ané luh kecak, Bagong. Dang luh ni mula dé sarah nang lah. Niki, wih, cekek ni, Gusti luh niki. Iya, iya. Ini sih dang luh jelema soléh-soléh. Ini jadi gelah né patut ngelang né jadi. Lurus, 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 lurus. Lurus kéngkén. Dong, nong, nak ratu ngarsang. Cai nak inti gelar raja ni, non. Tapi raja nak ratu nganu, kemudian kita minta. Jelema saja, cai parangan cai, inti pinjam paratur yang gelar. Iya, kita kan cari kan titiang ratu ngapain lagi? Weh, nak ngapa kan? Nah, makin gini. Hah? Ya kan? Ah, Ngalih ningting. Ngomong kéto? Banyanan di kékéné dum. Eh? Udah jelema dum, soléh-soléh kan kolot ya. Ratu di dolar jam teh. Woi. Nah, Jackson, jadi kéné pas saya ngalang bangun né, pang sida salat gelahé, sida gelah mapikolih né, jadi. Sané kénan niku, sané kénan. Malih pisan atur tiang. Hah? Nyanan carikané ampun utang. Tiang cén nunas. Jelema saja tuh. Ini kayak tuh, di puri itu kan tuh. Ayo, ayo, ini. Ini ada cemekan sih dulu. Bangun. Oh, luwung pules iki. Ada kuluk belang bungkak. Ada sing mau bungkut aja. Putra ija idané. Ih. Adi makejang ilang. Bagong istri ija idané. Masa raga pules kutal. Kayak gitu. Wah, dah. Ampun, ini rabies ya. Ya, kena rabies. Bangun. Apa arak? Arak. Arak. Eh, bangun, bangun. Nah, nih, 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 mau, nih, mau. Pasti nih ngelah sekel. Nih, sandra rasanya nih. Lu kéngkén galak-galak kok kéné nih. Iya, Boci, Dua Gung ya. Apa? Dua Gung ya, iya, Boci. Étan apulet, saking nepuk kenyén, Cang. Sing pules. Hah? Sang pules, sing. Wih, kéto nglekek, Cang, takoné. Men nyén takon. Sing kan soléh dini. Sing lah gerup, ah. Hah? Sing lah gerup, ah. Dah, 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 galak-galak, nah. Dah galak-galak. Iya, pokoknya ngaku sih jadi. Ya, oh. Dia ngaku kéto nak padengang malu. Ada. Dah, nah, orangnya, Cang. Cai, Cang di lakar masang tempat tidur, sing ngawasin kéto. Tempat tidur itu maksudnya? Ada nak masang sesirah. Eh? Apa? Masang tempat tidur. Sesirah tuh, jelema. Benar. Benar, Cang. Majujuk kita main belas. Ya, begitu, awasin. Cek. Sing nawang, Cang. Nyekene mulai, Bang, sing nawang. Oh, ane ngoren ki? Dua Gung Cange. Oh, Dua Gung Ci, dicek, Mas. Gusti Patih, ane masang, anu, sesirah. Dua Gung Ci, dicek, Mas. Di, sing mulih lan. Ada, Cang, ngomong ya, nih. Hah? Ada, Cang, ngomong. Weh. Bisa nyu ibu di jok ada tahan kan. Awak betua-tua. Cang sing nawang. Cak anu benang. Ini benang kaja. Weh, weh, weh. Di pempatan bedaja. Majanang pertimo, wah, awake penglah umah. Si dot mati apa kagak? Dot mati apa hidup? Hidup, Bang, Cang. Oh, patuh ya. Oh, gitu. Ajak Cang alih. Nah, main. Awak atus. Bagaimana Bang arak dua? Ah, yang gitu, mai ajak ko, kamu ko ngetungsang, kucing cang di situ, Bu. Oh, di situ. Nah, kucing cang nak dot ke dua wong istri, Bang. Oke. Kita ngomong apa adanya. Cai betul, kan, cai. Ada ngomong, ada ngomong. Ayo kita ke sana. Ada itu, kucing cang. Oh. Ada apa? Ada ya, sekuat berjalan, patut jajak. Tengok, Cak, yang berjalan. Malah sini berjalan. Kéné. Ada siap. Mai. Ada dia. Mai, mai, boy. Mama keluar hidup. Aduh, matakon, né suba boné ancak-ancak. Lu ada actingnya sih, itu gua kalau penonton sudah ngomong. Hah? Banyu biru. Karena manajer tuh. Kangen gitu. Mangkin, mangkin. Tiang natasin dumun istriné. Ah, Kak, Kak. Sing ngawak-ngawak itu. Sing, Kak, Kak, lén dija? Né bapa ja uling di Mertabuana. Aduh. Beneh né Banyu Biru né. Inggih, inggih niki pasraman Banyu Biru. Nika Ida istri sané iring titiang wau. Ampura titiang nggih, titiang ten uning. Manah Pak Yan Pujo niki. Pengabih niki. Paman. Nu paman inget marep kapining gelah. Kéwala gelah masa-masa masih kapin paubudan paman. Paman, paman werda. Saking Mertabuana. Niki saking bos, wau titiang dados marasa inget. Inget kapining gelah. Boya pelungguh. Duh Sri dumun ritatkala mlaka irika ring napi wastane Ratna Buana. Inggih, inggih, patut. Sing lempas kapinatur paman. Kéwala suéca Ida Sang Hyang Pramakawi. Inggih. Wit sangkaning Agung Waringin Suksa. Paman inget sing. Kénkén kadi rasa palaksanan yéné kapining Ida Beliau. Tugas Ida nu nyeneng. Kanti natas gelah mai kampih dini ngempi di pasraman. Piragi titiang indik woge rika ring Rapi Dawastana Ratna Buana. Sakémaon indik kawéntenan Palungguh. Sing paman nawang, dija gelah. Inggih, inggih. Tumbén jani paman tangkil mai ka pasraman. Inggih, inggih, inggih. Man katujuan pamané. Asapuniki, Ratu Dosri. Titiang ja kautus antuk Ida Dwagung Biang pramina irika ring Mertabuana. Utusé puniki jani pacang ngetuturi pamargin putran-putran Ida maka kalih. Siki Ida Wira Darma. Né kakalih nika Ida Wira Jaya. Asapunika. Napi? Paman. Tiga. Sing nyandang paman sumandang saya. Mara dipuan gustin pamané mapamit lén dini. Oh, polih tangkil. Bener nunas saja dini abulan bekeloné paman. Wéna paman mapedas nawang. Gustin paman, pianak gelah, putran gelah. Suba kemu ajaka masih ka puri. Jangkep alak ira. Sampun ngambil rabi driki, sampun mawali budal mapurian sapunika, Gusti. Kéwala lén dadi tletek gelah, Paman. Inggih, inggih. Prajani gelah inget kapining cening ajak dadua. Sangsaya dadi kayun gelahé, Paman. Kénkén mirib pajalan yén ka puri. Cek sing luung-luung sirep gelah uling dipuan, Paman. Inggih, yén indik punika, Bénjang mapamit titiang, napi malih bos-bos yén titiang mapamit ring ajeng. Titiang malih ngruruh dia, asapunapi ya pamargin Ida, santukan kantos titiang ningalin puriné rika ring Mertabuana, nika durung rauh nika ring Mertabuana. Nah, sapunapi puan mapamit dini ring pasraman. Bibi. Sapunapi nggih, patut saking niki sané, Desi, sané kekalih, Ratu. Éngkén, Paman? Punika pamargin Idané jagi pacang ngrereh dukun, ngrereh balian, asapunika. Santukan rakané sané pinih duur punika sungkan. Sungkan rahat. Inggih. Nika makawinan mumpung titiang prasida rauh iriki ring ancak-ancak Banyu Biru. Mangkin ring Resi, yén kapinih wénten ring pasraman. Pasraman. Paman. Titiang. Sedeng melau pesan, Paman. Teka Paman tangkil mai ka pasraman, né mirip suba jodoh ada. Di pasraman ada tamba pang Paman pedas tawang. Né madan Manik Kilat Bumi. Duh anggon. Pinaka tamba uli cening bagus, pangingal ya seger buka jati mula kéto nya. Titiang sané mangkin, Ratu, mumpung tangkil pareka pangabih druéné. Asapuniki, yén asapunika, Ratu Déwagung. Titiang cutet matur ring Déwi Sri, mangda prasida kapaica ring sikian titiang, titiang jagi pacang nunut mrika ka Nah, ya, bareng-bareng tangkil ka pasraman. Oh, itu nunas ica, Sara. Ini, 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 ini. Dalam. Dija niki Ratu Déwagung Istri? Kemudian dadi tan panangan gelah pipi ada dini. Dija miribné dini pipi? Nénten kamanah yuktiang titiang Ratu Déwagung Istri. Beli, Ratu Beli Agung, beli ring dija, dados beli ngutang titiang driki, beli. Ring dija menawi rakan Paluh Cokor Déwa sareng parek-parekané makakalih, Ratu Agung. Dadi sing kapikayun ban gelah pipi. Nemu unduk buka jani. Kesah uli di pasraman, ngiringang pamargan Ida Beli. Tak-tak tuk-tuk dini dadi gelah pipi. Ratu Agung Istri. Sampun apes banget, menawi sampun sancita karman Paluh Cokor Déwa, ngamangguhin pamargi sakadi mangkin, Ratu Agung. Bibi. Wan, patutlah. Sira, sira menawi puniki. Adi, adi ja kéto ja beli. Kénkén mawinan kéto. Mapan adi suba ajak beli dini di purin beli. Pang sing kanti adi tanduh pati takon adi. Né sing ada lén. Purin beli né madan Puri Waringin Sungsang. Nah. Beli putra mahkota ané kajunjung dini di Puri Waringin Sungsang, ané ngaba adi mai. Tetujon beli pang déwa nawang, sing ada lén. Mula dot beli ka ngalih somah. Sing ada dadua tetelu tetujon beli tuah. Wah, i déwa né patut jani Anggon beli somah, ajak beli natakin pangestis, ajak beli natakin kasugihan beli di Waringin Sungsang. Nah, sampun pireng, ajakin metekin pis ané ada di bank. Adi di bank, adi. Nang madué bank. Bank, ané bangkrut. Mau saja tuh, gitu. Mangkin, mangkin. Wau dados kamanah antuk titiang. Wéntené titiang iriki wit sangkaning anggan déné sané makta titiang mriki, sampun. Nah, beli mula, wéh, tekan beli diajak para kéné déwa mai. Apa mawinan kéto mapan sarat beli kaliwat, pang sida ja beli majangkep nglawan déwa. Oh. Sapunapi? Mangda sida majangkepan sareng titiang. Bener. Menawi ten beli tan uning, titiang sampun madué tetakon beli. Ampurayang pisan. Tan sida titiang ngiringang kayun beliné piaku. Sekolah ayo, nagih nawang rabi. Ajak juk sing kawan-kawan sing tan kenal sing tan tawang. Élingang, sakadi raos nak lingsir dumun. Ambengan duk rasa sing kéngkén. Apa buin to mara tetagon? Kadi rasa suba masomah angé déwa. Yén ba beli sarat, yén ba beli dot. Sing ada kéto-kéto adi. Cutet, mawinan beli sarat ngajak adi mai, mula pang sida ja beli jangkep ké déwa. Yén sing beli sida jangkep ké déwa. Nirgawé beli. Yadiastu masin waké mati, waké sing suka musabah kelawan iba. Nah. Wani niki. Padahal murid SMP aja kok. Eh, ni cang nono. Eh? Nyén, nyén, nyén ngano, nyén, nyén ngano. Ya, anu. Aduh. Ada. Wih, barak kok ini loh. Tunggu amcruk gedé mana? Mana cang usang? Loh, kasep siapa sih? Hah? Kasep siapa? Apa nih kasep siapa? Yé, ngawak-ngawak kéné. Urusan dong. Ini nah. Sanang pikayunin Ratu Agung Istri. Pang sing beli liu ngraos. Mapan cara bé déwa suba ada di pasa dini. Nyén kal sanget brahma béla kéto kodang déwa. Ija adi ngelah kulawarga bén kal teka mai mélanin kodang déwa. Kena beli ngudiang. Kena beli ngetum. Kena beli ngelawar. Kena beli ngangon kuah. Tu beli ngelah kena. Kéngkén. Ampunang sué. Perkosa. Pas tuh. Mumpung dari Medan sini. Nah. Terus. Mula. Tuh, mula kok merangkak berjalan lah. Sakonten élingang. Urusan merayunan, ampunang kutang. Diwaseng nopo pitung ya. Nggih. Wah, si sing kéngkén. Nyén nakel sing demen ké kesugihan. Nggih. Kéngkén. Tetep beli gedé ben cepok ke dukun déwa. Nyak orang nyak, sing orang nyak. Tan pariwangde déwa kal ngemasing palata yén kéné nyat déwa. Nyak kadi pusing. Iya. Yang udah mriki ya, tahu lakono. Yang mriki lakono kan Pak PJ ya. Ibu, lugrayang titiang né mangkin ngamargiang ajian sané kapaica ring déwék titiang, Ibu. Ajian pangeret semara gumanti tunas titiang ring linggih Ibuné. Sarengin titiang, Ibu. Oh, mapan genah adi ya. Nunas ica ke raja kemimita déwa. Kén leluhur déwa makejang. Mapan beli kang angon i déwa somah kéto. Mapamit, temen. Kal mapamit kedah. Uli niskala i déwa kal mapamit. Nah, dang longa. Kéngkén. Nyak uli alus adi apa sing? Nunas lugra matur sisip titiang Ratu ya. Oh, tuh, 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 tuh. Ampurayang pisan sikian titiang sané wau. Kawiaktiané titiang gumanti wantah nyugjugin kayun bliné. Napi ké yukti beli suéca ring sikian titiang? Oh, dadiné déwa nyak ké duka beli. Titiang gumanti. Iya, iya, iya. Oh, tuh, tuh. Nyén ake. Nggih. Naluh kal sing ada dot ké nuka dang gelah. Nggih. Yén bu mula gelah kedotang. Nadi. Inggih, titiang. Yén kéto ja. Nyet I Déwa kén duka den beli, saking tresna, saking tulus kenal I Déwa né. Gumanti. Beli nyuksemayang, dini jang beli selegan I Déwa né. Titiang naler sapunika suécan beliné gumanti lungsur titiang biasa. Lan jadi dini ajak beli, ngitung kasugihan, ngitung kawirian beli di cekang. Inggih. Titiang polih taler nih, sakadi pancoran matatakan batu dan polih badak tretes nama. Sing ja tretes ané, ulung ané kalau. Oh, kénten, aduh, suksema, suksema, nggih, nggih. Beli. Duaning sarat gumanti manah titiang pacang ngiringang anggan beliné. Titiang bakti ring linggih beliné, beli suéca ring sikian titiang. Sampunang sué riki beli. Iring ngiring ka puri. Jani ka gedong. Inggih. Jani ka gedong. Inggih. Iya, aduh, kayaknya. Nah. Loh. Hah? Ngudiang raga nak bebas. Maksudnya? Intip lah. Ah. Berarti intip apa? Tadi. Oke, itu. Oh, ming. Boya ngelus tuh. Ah. Ngelus apa kan, Ci? Apa? Bebas. Sampun beli. Nénten beli ngenikain, sampun gumanti samian sayaga beli aku. Ngiring, sampunang. Mulai bercocok tanam. Adi, bibit tunggul tanam tuh. Adi. Beli. Ungkap, ungkap, Adi, ungkap. Sampun, beli, sampun sayaga. Ungkap, masuk terus, ké. Beli. Aduh, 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 Adi. Adi. Jepit nih. Puniki, Adi, beli. Adi, kekeni, kekeni, beli, Adi, aduh, aduh. Beli, aduh, aduh, dados sasapuniki. Adi ngeling dua kali. Yang, yang. Woi. Mito. Sabar, Yan, dinya pan carikan. Ayo, ayo. Beli. Beli aku. Adi. Beli, mriki. Oyong, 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 Adi. Mriki, beli. Aduh, aduh, Adi. Beli, beli mekad, Adi, Adi. Beli aku. Adi, beli mekad. Beli dados beli nilar titiang, beli. Beli. Kéné. Sing ada kemo apa lén ini. Bodoh. Duh. Wéh. Nah, kéné iki. Adi. Apa balik iki? Adi sing ngelus bebas ini cek. Wah, wah, kok terus kejap kénten. Punapi? Aéng sati Adi, ya. Makena? Tuntah patih kadi gelah. Makena? Mangangsa-angsan gelah. Nggih. Ja kéné not. Yén kéto sih gelah, nak bang. Gelah. Kan ampun nikain titiang, sa Ratu. Sadurung makolem élingang taluh angsa tuh, Mas. Adi taluh angsa. Itu anggén doping, kutang kuning nih, sarina ampunang alih, kulitnya bapak. Ya, segar pada. Kan pangalih les. Arep orang sing ngerawat kereta. Sampurun. Mangké sampun api antuk. Kéné pada. Nggih. Pang sing kadi morta unduk kéné né. Nggih, nggih, nggih. Lacur orang gelah buka jani né kadi morta. Nggih, nggih. Apa buin panjak-panjak gelah kadi nawang. Nggih. Tet gelah gedé kén cai. Maliang gelah jadi balian. Balian. Ané bisa ngubatin bandun keladi. Oké. Akuda ja nagih prabea, akuda ja nagih pipis. Ya, sama pin. Mangkin kan puniki atur titiang. Yén riki sareng I Ari dados kénten duéné ratu, daweg di jero ten kénten. Tuh pesen dawang non. Tugas cang iring cang maan melancarane. Lha? Ke jero. Hah? Ke jero jogang. Tetep kita yang ide kén cai. Nggih. Majalan ci jadi. Nggih. Desan ci makemeleng bungut ci ngorta-orta. Nggih, yén nggih. Kanti ci makemeleng, ni boong ci ngangenin. Nggih. Pang sepalan san. Ten, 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 ten. Nggih, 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 nggih. Jalan tadi. Nggih, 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 tuh. Iring. Sini perlu bawa jalan. Nggih, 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 yang iring. Siap. Sira jeg sané wénten sinah nika Ida Ratu. Asal badan ada foto apa ya? Jeg nika. Ingat nyemak. Sing sabar. Wow. Ya, dini je. Titiang uning. Yo. Ya. Ada lah ini je. Titiang ten uning, titiang nak pulas majujuk. Tuh, ada nak pulas majujuk. Né takon. Nawegang jero nunas istri, nunas lugra tiang matakén. Nggih, tiang Pak Man. Adi Pak Man. Nggih. Wénten manggihin nak istri. Nak istri? Nggih. Tiang, ampun. Lo, lo. Baik, tiang di rambak. Yé, bener ilang di umah. Hah? Dini galon. Hah? Kén galon. Ngomong kan. Nawang galon. Galon. Nawang galon unging. Nawang. Di guci-guci itu kan. Eh? Né begini, Bu. Oh, né galon. Né galon né. Galon. Nggih. Nggih. Bisi keran cenik. Al. Jangan rambang kiri. Adin gelah ilang, men. Dija ya bangkiang itu. Patuh, awak patuh. Iya, yang saya nak ramping. Ramping. Apa ramping? Ayo, ayo, ayo. Hah? Makin nemun kalau ngakijan ki beda, iya. Nah, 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 ramping. Dia ketemu di magi. Aduh. Nang mengorta tapi demun, bos nembe sang. Ya, cara nak saat hijau, kalimang hijau. Hah? Nah. Ih. Stroke nih. Ada apakah? Apakah gerangan? Nyén ngejang bulan di nipel. Aduh. Yén nak istriné, apa gelah ka puri, uninga yén ida nak lingsir. Duh. Napi? Cekek sih orang. Berarti wayah, wayah. Bulan. Wayah nih. Hah? Aduh. Yén modél kékéné tiang jumah anggo tiang ngempel di jeringé kan. Sombong kan, sombong kan. Ada napa? Ada karung isi luluh. Bulan, eh, bulan. Bedék ci ngomong, apa petang ci sing gugu jani bema bating, selem jak putih bema bating. Selem jak. Ya Allah, sudah, Pak, Pak. Nah. Ya, Pak, Pak. Jo, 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 jo. Oh. Mirip sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Kawi, Déwa Ratu Tetari. Suécan Ida Betara. Menemuang Palungguh Cokor Déwa, rauh riki polih penyu. Hai. Aduh, cekek. Sengkala, sengkala. Sengkala. Wih. Aduh, Pal. Ya. Aduh, Pal. Ayo. Jangan aja ke puri. Yén ati sing bakat akhir yén di puri niki mau taluh ke penyu. Penyu, penyu, ngawang-ngawang. Jadi, bulan makalangan penyu mau taluh. Cedek. Ya. Loh. Beli. Nggih. Sing liu raos. Hah? Dadi rabin beliné. Dadi rabi. Madeg nada di mercabuana. Ngéné. Adiné. Raja. Dua istri dadi rabi. Nyanan ya, ya kan kéné. Kayak gitu. Nganten suud makerab. Hah? Bén man bas tuh. Ada man bas. Ngaben bén kok. Ada ngaben? Beli. Iya. Dados ini. Ya. Aduh, ini bukan. Dados niki. Oh, iya, iya, iya. Nggih. Tiang aran beliné. Khusus sing ngaku menyama perjani. Niki luna liya. Puniki, arauh riki. Cekaplah nika bulan, bocah. Bulan. Memang. Yén tadi tembang, orang dia mau penyu. Adi bén ada nih lo. Maksudnya kan? Aduh, ya ini pang lewat rugi ya. Yén kanti déwa nalén nuénang mati beli. Bulan, ini, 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 kok déwa kan paman, titiang. Bulan, bulan, kerjaan. Bulan, am, titiang, ini. Bulan, Beli jegég I Déwané. Siap. Angki amriné karo ngatur. Nggih, nggih, adi jegég. Mama urus, Mama. Amat ya tebal sabuk. Siap, Ji. Duh. Beli. Duh, bingung menas, eh. Dados nembé beli panggih tiang riki. Nah, kénkén. Késuan, kalau mau kijang. Menang jadi minum. Baik. Bang Kaén. Beli. Bang Kaén, jani. Beli, tolih beli. Nggih. Bang Kaén. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Ayo, ayo. Wah, cang sing mulih. Adi sing mulih. Jangan ngoyong ini. Adi ngoyong ke tiang. Jangan marah. Adi ya. Aku ini. Ayo, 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 ayo. Nah, nyén kal ngurus jani nih. Nah, puniki udah. Satpol PP. Siap. Duh, Dina, Dina. Nggih, tenang, nggih, tenang. Pang sing nak wani gén bisa ngaé poligami. Jani raga pang bisa ngaé poliandri ya. Kedua ngalamin. Drupadi gén lima ngelah rabi, raga masa dua sing dadi. Bang kakudiang niki ngedong. Sajan, sajan, sajan. Nggih, menang nuwun saya. Apa ya? Da beli énggal cemburu. Yén ada tamu jumah teka mulih ngajak ngorta kangin kauh. Da beli. Da beli suba sing kuat. Manepukin adi. Ngajak muani lénan. Aduh, beli cemburu. Sayangin beli adi. Besikang kena hijau. Bang. Resmi beli. Senu beli maure. Wah, tiga ya kuangan pengaji. Beli kateka nggak berjanji, asal ilu kan kecil. Sing pegat namas naik beli. Didi gonggang Suramadu, ngajuk bébék uyak areng. Apa madan kedema gonggang ngajak madu. Aja kecobék ke gelahang bareng. Cobék, cobék besik garah aja ni wamat benyah ya. Kadang-kadang buah boniné sama locok, emak imo lukis. Artiné? Bajang, bajang. Cara janiné, aja bocok, penting liu lang pipis. Ada nang lagi bajang, bajangé kéto ngalih muani mentingin pipis. Tiang mula ada mangkin beli, diapin bagus, yang penting sugih. Yé, sing patut ya seru banget. Cocok saja kéto, mara acepok suba loyo. Serepangan dulu, boné patut. I Déwa, pastika dadi rabin bilih. Tunggu dia rabin dia begini. Wéh, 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 wéh. Siap. Wéh, wéh. Kadung suba. Ulung raos gelah. Sangkaning ngajamin tresna. Kadi rasa angkihan kalau ngono. Yén ci bani ngrebutin né rabin gelah pinaka Ardhanareswari manipun ditu di Mertabuana. Héh. Jani gelah ngaget lacur nah. Nah, eluh né angkun bantang. Yén pét waké mati, cai nyangkutin eluh. Wala yén cai mati, waké lakar nyangkutin eluh. Aduh, kemudian jani memang. Cai mandi. Sabar, sabar. Aji, tolong, Aji. Ingat, ingat judulnya Manik Kilat Bumi. Wasiat yang metuang Aji séda. Sangkané Ida Ratu, sangkané. Ngiring, ngiring. Ngiring, séda. Séda. Yo, bareng ya, yo. Ajar, ajar cara gendeng, mati sudah dikakit. Niki rakat janten sampun puniki pelikuan. Saja, Paman. Dong udah dadi ide beli sing eling kapining gelah. Iraga, tampaknya dadi ragu. Beli, titiang gumanti tetagon beliné, Beli. Ia harga manik titiang, Beli. Jangan, Mai. Mai, Mai. No, bukan gitu. Hei. Mati. Mati, mati. Hah? Mati kilat bumi, oh. Mati. Paman, Paman, ini beli masemeton. Tapi aku. Dadi pada sinengil, dadi pada sinengil. Nih, aku udah ya, Bang. Dadi pada siap, Pak Bibik, kawan itu. Aduh, Paman. Di situ tuh kéngkén ke gelah aja. Inggih, inggih punika sampun kemanahan. Titiang gumanti sané paling. Mangkin asapuniki. Palungguh Cokor Déwa sareng kalih, ping kalih Ida Yari matulak mrika ka Mertabuana. Tambén Ida Yaraka, banggiang titiang muputang wicarané puniki ring waringin sungsang. Adi, kita salah becik beli. Ngiring. Beli, beli, beli. Adi. Beli, beli. Ada, siap. Kéné ané. Mara tawang inan guna, inan sesirep, inan ajap-ajapan, marupa jelema. Mirip makaput bol cainé mai, nglebona né madan waringin sungsang. Tebel mirip sesabukang cainé. Awinan cai. Cara sengaketan dina, cara lipi malih kekitik cai mai. Tan bina cara saté nantang api ci tekén I Agung. Yén bantu Agung. Mula nyelap I Werda teka mai ka Waringin Sungsang. Apa mawinan? Mapan jani I Werda suba nawang, wuh, Ratna Buanané sangkanin nyén, masih sangkanin cai. Jani kéné nah. Amongkén cai ngelah keririak, amongkén cai ngelah sesabukan, amongkén cai ngelah bekel. Jani werda édéngé. Siap. Werda. Mirib cai sing dingeh, kéngkén buat kawisayan di aku. Kadi rasa da nyén cai bakal kanti nglebonin mai buat tenasé dini. Pang tawang cai kegelaran di aku. Uling tanahé kanti nyelag. Kanti akasa bin mabating ka pertiwi tokake cai. Paman, bedik mamunyi, Paman. Aduh. Werda. Pang kaén dadi agung. Ngamah ané madan kaping tua. Édéng kawisayan cainé. Apa cing bekal juling ditu? Pakpak Ki Agung, pegenit Ki Agung. Laudak. Wih, amongkén ya keririan cainé. Jani kowe dénang. Oh, bener. Sing ja waké bakal ngunus ané madan kageh maluan. Pang tawang cai kegelaran waké jani. Irika. Anu ngalaken kanang payu sakit. Wah, waké. Aduh, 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 aduh. Mati, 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 jani mati, jani mati. Wah, kau jelas cainé. Kéngkén. Aduh. Rasa ban cai. Awinan bak seman cai, mai cai ka Waringin Sungsang, ngejoteng ané madan bangké pang tawang cai. Suksma mawali. Nu ada bin. Rahayu semeton. Bekel cainé. Mula nyelap, I Werda nungkruk di arep cainé, pang pesu munyin cainé. Benengang jani, mualuya cai cara kedis kuat. Ngadanin iba cai. Nang panemu seperti. Nggih, nu ada. Kéwala kéné. Antos penangkan Yoni Agung, da nyén cai mlaib ka Pati Lakuna. Pang tawang cai kegelaran I Agung. Sampah mara nak lingsir ja kadén. Aduh. Luar biasa niki. Ya. Jani kéné. Ia kar sing dadi apa buin mapan makejang. Sahanané ental pangliakan, sabuk pangliakan iané dini di Wringin Sungsang. Inggih. Suba kageseng ban ia I Aji Krékét muah I Siwer Geni. Mangkin punapi kayun Gusti? Jani, lan malipetan ka Merta Buana. Tu tamuné suba ja, tu Ida Dwagung Putra sané ngamel, maicin jalan. Oh, kénten. Nggih, ngiring, ngiring, ngiring. Kalau, Gusti.